Швыщымта бзита, хвду забауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ, абар ауи апны йхъаду. Албыргӏан кыт апны хӏреспубликала йцӏасхаз Тобыль Тольстан йапхьараква акӏвшатӏ. Аконституция амш йадахӏвауата Темрезов Рашид хӏреспублика абзазагӏвчва ртшхъагаква рквнайыргатӏ. Адыгей Республика йакӏвшаз афестиваль апны аршӏыйагӏвчва гвып-намыс йгӏвбахауа агыларта гӏарквнадыргатӏ. Йагӏвсыз апщаша цӏаста йалхьаз Тобыль Тольстан йапхьараква рхъвыхра конференция акӏвшатӏ. Айззара адгалра йацхърагӏаз, йгӏалалыз, йшакӏвшаз хӏтелекомпания нхагӏвчва йдрыхӏазырыз агӏвыра апны швапшы. Тобыль Тольстан йапхьараква хӏва йызхьдзу архъвыхра-дырра конференция ансисквшагьи йырчпитӏ. Ауи йанакӏвызлакӏгьи лашара уагӏахъа адкӏылара, Алиев Умар йхьыз зхъу Къарча-Черкес Республика акъральыгӏва университет йгьи Абаза муниципал район йацыта йадыргалитӏ. Сынчӏва ауат ракӏвыршара йацхърагӏауа рпхьадзара йгӏалалтӏ Къарча-Черкес Республика апечатли ажвлара уысквали акоммуникацияквали рминистерствагьи. Цӏыпх апандемия швхӏаусыгӏваквала айззара ахъгара атахъхатӏ. Хӏызту азаманла азгӏва йымддзазтынгьи, архъвыхра конференция йататдымрыпахуата ахъыхчара амальква зымгӏва дрысабапуа йакӏвдыршатӏ. Араъа йыгӏвначӏву зымгӏва хӏальлагьи хӏквпшыраквалагьи хӏапшымызтӏ хӏва хӏадызкӏылуа хӏыбызшва цри йазхӏыму абзибара акӏвапӏ, йхӏватӏ йгӏачважвара апны Абаза муниципал район администрация ахъада Кӏвышдза Руслан. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ абызшва ахчара йанакӏвызлакӏгьи гватра ду азалхӏхра шатахъу. Толистан Табулов являлся просветителем, основоположником и патриархом абазинской литературы. Ари агӏвычӏвгӏвыс абаза йгьи аквхъауа гӏвыраква ргӏаныршара ащата дащтӏацӏагӏвыпӏ. Тобыль Тольстан йапхьараква уахьчӏвала дара лкӏгӏаракӏ рымапӏ. Абызшва ахчари атшауацӏыхри хӏрайон ангӏаншаз амшква йгӏашӏарышвта хъадата хӏпахьла йдыргылта йыздынхалуа уыспӏ. Хӏызту азаманла абаза бызшва ахчара ахъазла йхӏчпауа гьмачӏым. Тобыль Тольстан асквш 1869 дйытӏ. Абаза алфавит ангӏанйырша амщтахь йхъазыта йгьи архьарат арыпхьагӏвчва дрыцта хӏарыфбата, абаза грамматикала апхьагата жвба гӏацӏищтӏ. Абаза хӏарыфба йахъазымкӏва аквхъауаква рхӏарыфба агӏаныршарагьи дадынхалтӏ. Хӏабаза гӏвгӏвы, хӏуысагӏв, абаза литература ащата щтацӏагӏвы Тобыль Тольстан Закьарйа йпа хӏыбызшваква ргӏахчарала уыс ду шйырхъйази, ауат хӏызту азаманла магӏныта йрымуи айззара йгӏалалыз драйхӏвахӏвуата даквгӏашӏастӏ Къарча-Черкес Республика апечатли ажвлара уысквали акоммуникацияквали рминистерства аминистр Къвмыкъв Альберт. Позвольте мне поприветствовать вас от имени правительства Карачаево-Черкесской Республики и от себя лично на ежегодной научно-практической конференции «Табуловские чтения». Швабыж йсгвапапӏ ари асквш хӏминистерства аконференция акӏвыршара йацхърагӏауа. Уахьчӏва хӏара зыхьыз бергьльу абызшвадырыгӏв, абызшва цриква ргӏахчара къару ду алазцӏаз Тобыль Тольстан дгӏахӏгвалашвахуаштӏ. Ауи йхьыз гӏахӏгвалашвахпхьадзагьи, йынхараква шӏыц-шӏыц йатагӏащтӏахӏхуа хӏрыдынхалпхьадзагьи йынхараква йымдзуата йынкъвыгӏгуштӏ. Арыпхьари анаука рминистерства ахьызла жвалымата дгӏачважватӏ Джабаева Ирина. Апленар алачӏвара апны абызшва йадынхалуа арыпхьагӏвчва йгьи ачӏвагӏгӏвчва йдрыхӏазырыз адокладква ргӏарыпхьара джвыкврымцӏаскӏва архъвыхра-дырра конференция апхъала цӏаста йалхьата йакӏвдыршауа ауасахӏварала анкъвакъвраква рпны йайхьаз ачкӏвынчви агӏвсси ртшхъвага швъакви асогӏакви рквнадыргатӏ. Анкъвакъвраква йалаз рныбыжьквала йалыхта хгвыпкӏта йыршатӏ. Йапхъахауа агвып апычӏвклассква рарыпхьагӏвчва алашватӏ. Ауат йрыуата апхъагылара дазынадзатӏ Черкесск йхвбахауа агимназия апхьагӏв Уаз Лолита. Йыгӏвбахауа агыларта Албыргӏан кыт апхьарта апхьагӏв Къвмыкъв Сабина. Йхпахауа агыларта лквнадыргатӏ Къвбина кыт апхьагӏв Чкӏала Ариана. Йазалху асогӏаквала йгӏалыркӏгӏатӏ Хъвыжвчкӏвын апхьарта апхьагӏв Хвыцква Айсан Арини Абрекова Софии. София дгьхӏыбызшвам, ауаса абаза бызшва апхьара сахӏатква дцитӏ, ауысаква рырдыррагьи швабыж йылгвапхитӏ. Хъвыжвчкӏвын апны йбзазазтӏхӏва ари пхӏвыспачкӏвын София нагӏвы уагӏахъапӏ дызу. Арина йабазапӏ, йабазазтӏхӏва лан дкъарчапӏ, абазала йгьчважвум, йгьгӏаргвынгӏвуам. Ауаса йыртахъыта йазгӏашыкъта йгӏайитӏ апхьарасахӏатква рпны. Йрымаджьащахъвата йазцӏгӏитӏ: «Сделайте перевод», – рхӏвитӏ. И конкурс хӏцуштӏ, уыс гӏахӏдырра атахъыпӏ ансхӏван, агӏвыджьгьи гвыргъьачӏвауа йадгылтӏ. Хӏрыдынхалтӏ щардала. Ауаса абызшва рымдырыргьи асабичва йаназгӏашыкъу, йаныртахъу, йанрымаджьащахъву ласдза йгӏаргитӏ. Хӏа хӏыбызшва йшбергьльу апшта хӏчважваща йбаргвыпӏ. Абыжьква, анахьанат ауагӏахъва йрымам абыжьква: къвы, хъвы, гӏвы, гӏы, ауатква йрымаджьащахъвата, ауат зымгӏвадзугьи рнапӏычкӏвынквагьи рыхъвда йаддыргылуа, абжьы ахьгӏатыцӏуа хъвыхвапӏ, ауаса йддырдыритӏ. Йыгӏвбахауа агвып рпны апхъагылара гӏатига далбрагӏан кыт апхьагӏв Къварч Азамат, йыгӏвбахауа Накӏвахв Самира, йахпахауа Хъвыжвду апхьарта апхьагӏв Шинкӏауа Дайана. Йгӏвбахауа акласс салагатала ауысаква схӏвитӏ. Йызуысазда бара ари азын бгӏазыпхьуз, йзынархазда ауи? Тлабыча Мира луыса «Апхӏвысква асра». Апхӏвыспачкӏвын зымгӏвагьи йалайсуан, дадзаджвыкӏ йакӏвын ауи бзи дызбауаз. Асабичва йари ауыс бзи гӏаджвыквыргангьи хӏалалитӏ. Дара йыртахъыта щардагӏвы алалтӏ, сынчӏва сзайгвыргъьаз, сара сапхьуштӏ рхӏвауата, йауыпӏ тӏакӏв Льальачва уапхьара схӏварыгьи, мамо, саргьи сапхьара стахъыпӏ хӏва щардагӏвы гӏалалтӏ сынчӏва. Магӏны ду амапӏ абаса абызшва гӏахчара ахъазла. Швабыжта магӏны ду амапӏ, йауа ухӏварыквын йцӏыхъвахауа азаманква хӏыбызшва чва гьахъарбахуам. Йшгӏархӏваз апш йахьчӏва аконференциягьи йшалачважвауа апшта, щардагӏвы хӏыбызшвала йгьызчважвахуам. Мыхц Керим йуыса сгӏапхьуан ахьызгьи, заджв йхӏваща санчкӏвынызгьи сгьчӏвагӏвамызтӏ. Йгӏасыртын, ауи йсзырдырын йгӏасхӏватӏ. Узрыхӏазырда, йгӏауцхърыгӏузда, анкъвакъвра уалалырныс уара йутахъыта мурад учпама, момкӏва арыпхьагӏвчва дзыргӏвуа уаларцӏама? Фатима Катулевна йгӏасылтын стихотворение йырдыр лхӏватӏ. Саргьи момо гьсымхӏватӏ, йнасахвтӏ, йсзырдыртӏ, йгӏасхӏван, йапхъахауа гыларта гӏазгтӏ. Йара хӏабаза уысагӏвчва рыршӏыйара уахьагӏвазазапӏ, зымгӏва рпны рыцӏа йугвапхауада зуысара? Мыхц Керим йуысаква рахӏа йсгвапхитӏ, рахӏа бзита йгӏасгвынгӏвитӏ, йсзалитӏ, йсзырдыритӏ. Ари анкъвакъвра сынчӏва йапхъахауата уалалма уара, ауи апхъала угьаламылуазма? Ауи апхъалагьи йгӏасыртлун, йсзырдырлун, ауаса йапхъахауа гьгӏазымгуазтӏ, йапхъахауа гыларта гьгӏазымгуазтӏ. Ари асквш йгӏасыртын йгӏазгтӏ, йджьасщатӏ. Сайгвыргъьатӏ хӏапхъагьи шсалалуаш апш, настрой сащпатӏ. Йахпахауа агвып рпны апхъагылара гӏалквнадыргатӏ Гвымкыт апхьагӏв Тебердыкъва Амина, йыгӏвбахауа агыларта Черкесск йхвбахауа агимназия апхьагӏв Лакӏаз Алина, йахпахауа агыларта ацагӏвыршатӏ Псыжвкыт Гвана Султӏан йхьыз зхъу апхьарта апхьагӏв Муратыкъва Марат, йара ари акыт йапхъахауа агимназия апхьагӏв Дшвакь Амина йгьи Къвбина кыт апхьагӏв Хъвына Дамир. Йазалху асогӏаква йгӏалыркӏгӏатӏ Йынджьыгьчкӏвын апхьарта апхьагӏв Чква Абаси Албыргӏан кыт апхьарта апхьагӏв Солодов Руслани. Солодов Руслан хӏара дгьхӏыбызшвам, ауаса дсабита акыт дгӏатанагангьи абаза бызшва ййырдыритӏ. Ари асаби ԥыжә класс далаган ҳаԥхьарҭа аҟны даԥхьеит. Ари асаби сақәгӏашӏасырныс сҭахыԥ, даарган дрыгӏзит. Дсгӏвинаӡауата зымгӏвагьи йырдыритӏ, Камраа ртгӏачва йгӏарган йрыгӏзитӏта, хӏапхьарта апны йапхьитӏ зымгӏвадзугьи. Ари асаби заджвы дйапшымкӏва абызшва швабыжта бзидздза йбатӏ, ԥыжә класс далаган дапхьауа бжвгӏандзара дгӏамгӏвайситӏ. Акласс апны дгӏауахвырквын, арахь ари йабаза асабиква рацкӏысгьи рыцӏа бзита дапхьитӏ ухӏварыквынгьи мцгьи ухӏвушым. Ужвы ари анкъвакъвра акӏвшуш данырхӏва асхъан акласс апны йхӏхӏватӏ, араса анкъвакъвра акӏвшушта йалалырныс йызтахъу данхӏхӏва асхъан, са салал гьамуашма йхӏватӏ. Йауи-замуа, ари апшу ауысачкӏвын уыстӏта схӏватӏ, Мыхц Кьарим йуыса абазашта. Йсхӏвуштӏ, йсзырдыруашта йсхӏвуштӏ, йхӏван, ййырдыртӏ, йхӏватӏ, аконкурс йандхӏырга асхъан, уахьчӏва йшыжвбаз апшта, гылартакӏ гӏайыртатӏ. Ари уама йгвыргъьушта йгьаъам. Руслан йапшта асабиква зымгӏва хӏцри бызшва ардырра йазгӏашыкъхарквын, абаза бызшвала йызчважвауа рпхьадзарагьи йалахӏахырныс ауыпӏ. Ауаса хӏызту азаманла абаза бызшвала йчважвауа асабиквагьи ашӏаквагьи рахӏа-рахӏа ймачӏхитӏ. Абазаква хӏуагӏахъа йырхъазымкӏва ари абаргвыра йхӏыгвлу ауагӏахъаквагьи рпахьла йгылапӏ. Ари цӏолата йаквчважватӏ айззара атшын. Апленар алашвара апны рдокладква йгӏарыпхьатӏ афилология наукаква ркандидат, апрофессор Пӏаз Сергей, афилология наукаква рдоктор, апрофессор Чкӏала Пётр, аистория наукаква ркандидат, адоцент Тотыршвауа Азрет, Трыквшта йтагылу Эрджиесский университет йынхауа апрофессор, афилология наукаква ркандидат Иуан Зауаль, афилология наукаква рдоктор, апрофессор Хӏаратокъва Марьят. Сдоклад ззынархаз аурышв анауки хӏа хӏнауки Кавказ рнауки йшапщылу акӏвпӏ. Ужвы, ну, вот последние асквшква гӏауахвырквын, аистория дута йгӏаумахвуа, последние асквшква гӏауахвырквын йгӏбитӏ аурышвква рученыйква бзита йшхӏцхърагӏаз. Алфавитква йхӏчпауа хӏа хӏуагӏагьи, абазаквагьи, акъабардияквагьи, западно-кавказские языки хӏва йапхьитӏ ауат, ауатгьи бзита йырцхърагӏатӏ. Йгӏалкӏгӏуш ауат руагӏаква Услар йакӏвпӏ. Услар щарда йчпатӏ Кавказ йаъу весь ауагӏаква рыхъаз школква шгӏахъвытӏуаш, ушцӏайу уалагата абаза или убызшва уырдырра атахъыпӏ. Осетинква дара рыбызшва, адагестанецква щарда рымапӏ ауат бызшвата, официальнота уже йшгӏайхӏваз Пазов Сергей Умарович, 14 уже официальнота йырпхьадзитӏ. Ауат рыбызшваквагьи дрыдынхалтӏ ауи Услар. Щарда школквагьи гӏахъитӏытӏ, дгӏарщтин Россия академия главная йаъаз, арыла дгӏарщтин ашколква шгӏахъыртӏуаш, йшапхьуш, ауи щарда уыста йгӏвытӏ. Апленар алашвара йащтагӏайуата архъвыхра-дырра конференция йахъвыкӏта Албыргӏан кыт апны асекцияквагьи рынхара акӏвшатӏ. Чакь йазгӏауымгауашта айззара абаза бызшви литератури ргӏахчара, ртшауацӏыхра, адырракви рылахӏарала уыс ду шархъйауа, йгӏадзынгылуа абанпара хӏбызшвадырыгӏв бергьыльква рыхьызква шырхънамраштылуа. Аджьбакь Анжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амчыбыжь хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид сахӏаткӏи бжакӏи руацӏала абзазагӏвчва рызцӏгӏараква джьауап аритуаз анатра акӏвшатӏ. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йгӏаликӏгӏатӏ абзазагӏвчва рджьгарра йанакӏвызлакӏгьи магӏны ду шаму. Азцӏгӏараква джьауап ритуа далагара апхъала хӏреспублика апны коронавирус згӏва апшӏагылрала аъаща шаъу даквгӏашӏастӏ. Темрезов Рашид йгӏаликӏгӏатӏ ари асахӏат ачымазагӏвква рпхьадзара йшалдзгӏауа. Азгӏва хӏапшӏагылырныс амаль хъадата йхӏыму авакцинация шакӏву ужвыгьи зны йатайхӏвахтӏ. У нас сегодня меньше госпитализированных, мы закрываем некоторые госпитали. При этом знаю проблему, которая сегодня есть, в том числе по некоторым лекарственным препаратам. Но правительство республики, Министерство здравоохранения Карачаево-Черкесии очень активно работает и с поставщиками, и с Минпромторгом, Министерством здравоохранения Российской Федерации. И мы до конца года будем полностью обеспечены, и в текущее время будем полностью обеспеченными необходимыми препаратами, которые сегодня нам нужны. Азцӏгӏараква анатра анакӏвшушыз апхъала мчыбжьыкӏ аурала йапшым агӏамальквала йгӏайуан. Швапхата йгӏахӏахвпӏта, щардагӏвы аинтернет гӏадрысабапӏ. Анатра ауралагьи абзазагӏвчва телефонла йгӏаста разцӏгӏара ахъада йыртырныс лшара рыман. Рыцӏа щардата йбыжьгуз азцӏгӏараква ззынархаз амедицина, социал нхара зму ауыхвараква, амгӏваква ракӏвпӏ. Темрезов Рашид анатра аурала 46 зцӏгӏаракӏ джьауап ритырныс дахадзатӏ, ауаса йшалакӏу азцӏгӏараква зкьыкӏ ара йнадзун. Агаз кӏылгара ауыс гӏащтӏырхуата станица Приградная апны ауыс зкву йалачважватӏ. Астаница абзазагӏв Щекланова Любовь ватсапла хӏреспублика ахъада тшизыналырхарныс лылшатӏ. Я знаю эту ситуацию, особенно по Приградной. И вот там ГРП-4 у нас, по-моему, мы в следующем году пустим газ в дома всех жителей. Поэтому не переживайте, я сам этот вопрос проконтролирую и приеду, это всё сам проверю. Хӏреспублика аправительства анхагӏвчва, акъалаква, арайонква рхъадаква астудия йакӏвшуз айчважвара видеоконференция гӏамалла йгӏалалтӏ. Йбыжьгаз азцӏгӏараква хӏбзазара ахъата щарда йырзынархан. Швапхата йгӏахӏахвпӏта, Къвбина абзазагӏвчва «Точка роста» ззырхӏвауа акласс шыртахъу рхӏватӏ. Абазакӏ кыт апны асабиква ъахъвмаруаш шӏыпӏа рзадыргалырныс йахӏватӏ. Поселок Домбай апны культуратӏ дзы йшазыбжу гӏалыркӏгӏатӏ. Тимрезов Рашид йгӏайуа асквш хӏреспублика йахъыцӏуаш асквш 200 йадахӏвата социал, культура йгьи спорт нырхара змазлуш ашӏыпӏаква руухвара шырмураду гӏайхӏватӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ари йапшу анйараква магӏны ду шырзибауа гӏаликӏгӏатӏ. Йауа ухӏварыквын, абзазагӏвчви аправительстви рацынхара йазыбжу азцӏгӏара щарда аъапӏ. Анатра апны азцӏгӏараква зымгӏва йрылапшырныс йгьахамцӏатӏ, ауаса ауат рыуа закӏгьи гватрадъа гьгӏанхушым. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏардзахуаштӏ. Девчонки, шубы из норки в рассрочку без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск. Только с 17 по 20 декабря. Центр развития предпринимательства, улица Горького, 8. И по секрету, меховой жилет в подарок. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 «Золотой». Тысячи причин услышать «да». Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки: при покупке до 100 тысяч рублей 10%, более 100 тысяч 15%. Наличные и безналичные расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Девчонки, шубы из норки в рассрочку без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск. Только с 17 по 20 декабря. Центр развития предпринимательства, улица Горького, 8. И по секрету, меховой жилет в подарок. Чавыча, сёмга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 14 по 18 декабря в Доме предпринимателя, город Черкесск. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения: ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Сквш 28 лащтӏахьла утхъахта хӏкъраль ахабза хъада алырхтӏ. Декабрь 12 Аконституция амш шта йщаквгылапӏ. Ари агвыргъьахъв йадахӏвата хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йапшым анархараквала абзазагӏвчва ргӏадгараква гӏаликӏгӏауата арчвхъвагаква рквнайыргатӏ. Уахьчӏвала коронавирус згӏва апшӏагылра хӏыжвлара йруыс хъадата йгӏанхитӏ. Хӏреспублика апны йынхауа айъазагӏвчва щардагӏвы рынхара гӏалыркӏгӏатӏ. Черкесск аполиклиника айъазагӏв хъада Гогәышь Зураб йачӏвагӏа дазцӏабыргта дъанхауа йгьи коронавирус згӏва анырчӏвара ауыс йалацӏара хваквырцӏауата аорден «За заслуги перед Отечеством» йыгӏвбахауа степень гӏайквнадыргатӏ. Йшалакӏу ари атшын 50 акъральыгӏва рчвхъвагаква рнапӏыцӏарцӏатӏ. В прошлом году, в том числе и жители нашей республики, как и в целом всей страны, очень активно приняли участие в поправках к нашему основному документу, который действительно сегодня отвечает всем самым современным реалиям и требованиям. Мы должны укреплять демократические институты, искать эффективные пути развития экономики, улучшать качество работы органов региональной и муниципальной власти, совершенствовать социальную сферу. Каждый присутствующий сегодня в зале своим упорным трудом вносит вклад в обеспечение стабильного развития и процветания нашей республики и, конечно же, Российской Федерации. Хӏреспублика апны урышв бызшвала йахъазымкӏва абаза, черкес, къарча йгьи нагӏвай бызшваквала ахабарргагаква нхитӏ. Ажурналистква хӏбзазара ахъатаква зымгӏва йырзынарху ателебара, радионатраква, агазет гӏвыраква адыргалитӏ. Йазалху агыларта рымапӏ аэкстремизм, атерроризм рпшӏагылра, ауагӏахъаква райгвара арыбагъьара йазынхауа анхараква. Ауагӏахъа уысквала, ажвлара коммуникацияквала йгьи печатьла хӏреспублика аминистерства анхагӏвчва ргӏаджвыквцӏарала атерроризм, аэкстремизм рпшӏагылра нархара зму агӏвыраква, асюжетква рнадзара йалапшуаз, йцӏасхаз анкъвакъвра акӏвдыршатӏ. Дукӏ мцӏуата арегионква рпныла Адыгея Республика ауагӏахъаква культура квти акультура министерстви йалата йадыргалыз афестиваль йгӏалалтӏ Астрахань область ауагӏахъа ршӏыйара гвыпква, Дагъстан, Къабард-Балкъар, Къарча-Черкес республикаква, Краснодар край. Ашӏалахӏвари ацӏасква йырзынарху аргылчӏвква гӏазырбауа аршӏыйагӏвчва гвып «Намыс», афестиваль архъвыхыгӏвчва абазаква хӏапхъанчӏви хабза гӏазырбауа чӏапщара гӏадырбатӏ. Афестиваль агӏарбараквала акультура тшпсчари рквта апны йгӏаныршу аршӏыйагӏвчва гвып «Намыс» йыгӏвбахауа астепень диплом гӏарквнадыргатӏ. Ари йхӏыргылаз ачӏапщара пщы-сквшакӏ йхъыцӏитӏ йхӏыргыла йщтара. Лахӏвырата йгӏасыланцӏыз ухӏвуквын, сара йанхӏыргылуаз асхъан са ужвыгьи апхьарта сцун, йбыжьбахауа класс сцауата ауи йхӏыргылтӏ ауи аргылчӏв, ачӏапщара ахъахӏхтӏ. Цӏабырг схӏвапӏта щта, сара ссабита ауи абазаква щта гьама ауи хӏчӏапщара йангӏадырбауа асхъан, са сыла йнарыцӏсуа асхъан щта йнацӏсуа зымгӏва ажвалагьи узыхӏвушым. Йауа ухӏварыквын, убапшызтын ауи йхӏыргылыз ауаъа абаза хъвмарраква щта апхъанчӏви йхъвмаруаз йгӏадрысабаптӏ, ауи асхъан апхъанчӏви амакъымква гӏадрысабаптӏ, ауарадква ахӏвра ауи зымгӏва гӏадрысабаптӏ, ауат зымгӏва йснапшуаз асхъан, ауи амкӏвагьи саргьи салан гьама, ауи басхӏвитӏ жи, ажвалагьи узыхӏвушым. Ауи амкӏвагьи багъьата йсзыхӏвуштӏ, ауи йхӏыргылаз, ауи йдыргылкваз, ауи ахъвмаррата зымгӏва йадрысабапӏаз зымгӏва схъаштылхуашым. Йауа ухӏварыквын, йгьызбатӏ, йгьи срылан, чвгьата йсгвапхатӏ. Конкурс йартхӏырбитӏ хӏа абазаква хӏкультура шхӏымрыдзыз, хӏчӏапщара зымгӏва шхӏдырхуа, хӏхъвмарраква шхӏдырхуа, хӏмакъымква шхӏдырхуа, шхӏхъмаштылыз йыртхӏырбитӏ. Щта ауи агагӏвагьи угӏащта, щта ауи йгьгӏатымбагылызма интернет, ауи зымгӏва йырбуштӏ. Алашара жвлара адкӏыларала йгӏаныршу афонд «Абаза» абзирала ужвыгьи уыс хайыркӏ хъйатӏ. Апсуа кыт асабигӏазарта атшкӏара апны асабиква ъахъвмаруаш хъацӏакӏырта чкӏвынкӏ тарчпатӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта хӏабайырдыртӏ Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвы Гьадыгв Мурат. Йахьчӏвала Национальный фонд народа Абаза 4 сквшахауа йынхитӏ, агангьи хӏалачважвахьатӏ, проект щардаква гӏагашатӏ. Йгӏауахвырквын абаза кытква айхӏарагӏвакӏ арахӏчпатӏ ауи ахчаквала йахьчӏвала ауагӏа йазыркӏкӏуа. Апсуагьи, Апсуа кыт апынгьи щарда мцӏуа апш проекткӏ гӏагашатӏ. Акыт абзазагӏв, апсуа абзазагӏв Фатима Бересланова лпроект лымата дхӏызгӏайын, асабигӏазарта апны асабиква рыхъаз тыдзчкӏвынкӏ лчпарныс лтахъыта лпроект акӏвылгашан, дхӏызгӏайитӏ ауи хӏшврычпа лхӏван. Ауи амщтахь акыт активта йаъу акыт абзазагӏвчва йазыхӏкӏкӏын хӏрачважватӏ, хӏрайкьангьаштӏ, проект рдхӏырбатӏ, йацыркӏтӏ, йхӏшврычпа рхӏван, абауаса ауи проект лахӏхын йахьчӏвала хӏалгатӏ, йшыжвбаз апш. Швабыжта йпшдзахатӏ, швабыжта йгвлахӏарахатӏ ауи апроект, асабиква йыргвапхитӏ, асабигӏадзарта анхагӏвчва швабыжта йазпшуан ауи апроект. Ауи акӏвпӏта йапхъахауа проект ауаса гӏагашатӏ апсуа кыт апны, хӏапхъалагьи хӏайгвыгъитӏ ауи акыт датша проектквагьи шырчпуш, йшрылырхуаш, йшакӏвыргашуш. Йара ауи йапхъалагьи йалахӏхуаштӏ ауысква, хӏватӏ, ауи акыт апны йхӏчпарныс хӏмурадпӏ, хӏватӏ, ауаса йара ауи асабигӏадзарта апынгьи ужвыгьи кӏара ташвчпарныс швгвыгъума, йалачважвама дара акыт абзазагӏвчва? Йахьчӏвала ауаса закӏ хӏалачважвута йгьаъам, ауаса дара-дара ргвы кӏара гӏанагуазтын, кӏара рчпарныс ртахъхузтын, тшхӏзынадырхарквын хӏаквчважвауаштӏ ауи апроект. Йахьчӏвала йакӏвгӏагаша гӏвацатӏ ауи апроект. Щарда мцӏуа датахӏзгӏасхын, хӏаталачважвахын, ужвыгьи йаквчважвитӏ проектквакӏ, хӏапшыпӏ йлырхуа, хӏапшыпӏ рхъы ъанагуа, зымгӏвала йрыцхӏкӏуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Мурат, ари афонд «Абаза» швабыж ауагӏа йрыхъвитӏ. Акытква рпны агагьи швчпахьатӏ, уыс бзи щарда акӏвшвыршахьатӏ, аджвыквцӏара бзипӏ. Са йшыздыруа апш, датша араъа хӏреспублика йту уагӏахъакӏгьи гьрымам, сымгӏвайсуазтын. Йуагӏахьама ауи апш ауыс, джьара йырчпума, йгьрымчпума? Ауи национальный фонд захӏхӏвауа йхӏчпаз йахьчӏвала хӏреспублика агӏваца гьакӏвым апш гӏаным. Ари хӏреспубликаквагьи Кавказ гӏауахъвасын ауи апш фонд аджвгьи йгьйымам. Ауи акӏвпӏта швабыжта магӏны ду амапӏ, щта швабыжта сабап щарда хӏызгӏанагуаштӏ, ауыс йацхӏкӏырквын, ауагӏа зымгӏва йацыркӏырквын, псайспамца ахча гӏатарцӏауа йалагарквын расчетный счетква, швабыжта щарда хӏзычпуштӏ, швабыжта магӏны ду амапӏ ауи афонд, йауа ухӏвушызтын, ащардагӏв тшашӏадрышвырквын ахча щарда йазкӏкӏауаштӏ, ахчагьи уацӏыхъван акыт ахъаз бзиракӏ азыхахауаштӏ ауи ахча. Абар интернет апны хӏапшитӏта, щардагӏвы ахча гӏатарцӏитӏ, бзита йацӏагылитӏ ауи ауыс. Йасхӏвапӏта, абазаква хӏгьацӏагылам агьи-хӏва ауи апш заджв йхӏвузтын, ауари ауыс швабыж йаквшахӏатхитӏ абазаква хӏшацӏагылу, ажваджв хӏшицхърагӏауа. Датша Албыргӏан апынгьи алачӏваракӏ швыман щарда мцӏуата, ауыгьи тӏакӏв уаквчважвара стахъын, ауи сымгӏвайсуазтын йара ауи ауыс йазнархан. Щта щарда мцӏуа Албыргӏангьи алачӏваракӏ хӏыман, ауаъагьи проект акӏвыргашарныс ртахъыпӏ ауи афондла. Щарда мцӏуа дхӏзыгӏанайырхан аглава, акыт аглава дахӏватӏ, абари асабигӏадзарта шӏыц йхӏчпаз йацхъабыргта нышвынтаракӏ аъапӏта, асабиква йгьи йынхъвмаруа, апахь йангӏаджвылцӏуа нышвынтара йырбитӏ, ауаъа псракӏ гӏаншузтын агӏвычӏвгӏвыс дныцӏарцӏауа йырбитӏ, ауи тӏакӏв йгьангӏалуам йхӏван, ауи хъгӏвара атахъыта йгӏбитӏ йхӏван, ауи апроект хӏшврычпа йхӏван, ауи апш алачӏваракӏ акӏвгӏагашатӏ Албыргӏан апны, йазхӏкӏкӏын активта йаъу, хӏайчважван, йацыркӏын зымгӏва ауи чпара шатахъу, ауи акӏвпӏта йахьчӏвала Албыргӏан ахчаква йазыркӏкӏыз ауи апроект йадгӏагалуаштӏ. Хӏаргьи софинансирование тшыткӏ хӏчпауата организация «Алашара». Ауыгьи йапхъахауата йакӏвыргашуштӏ ауи апш проект дына Албыргӏан апны, ауи апхъала ауи апш проект йрымчпазтӏ, ауыгьи швабыжта хӏайгвыгъитӏ, ауи апроект анхӏчпара амщтахь хӏшхъвыцуала Албыргӏан рыцӏагьи йацӏагылуаштӏ абари афонд, рыцӏагьи ахча азыркӏкӏуаштӏ, йгьи рыцӏагьи йауацӏыхта проектква хӏзычпуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, ауаъагьи. Ауыла хабарква йлалу анатра алхӏыргитӏ. Йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахъа 17 сахӏаткӏ 15 минуткӏ рпны хӏнатра ацӏыхъва хӏырзахуаштӏ. Сара Джьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 12 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 1 градускӏла, апша ласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 12 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла, апша ласра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 11 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 5 градускӏла, апша ласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.